Awe nos tabatin un reunion statutario di miembronan pa tuma cierto decision. Paso pa 2024 nos tin idea di lanta un e seccion di Boneiru di UPA di Corsou ta bay stop, anto nos ta bay lanta un organisacion nobo na Boneiru. Awe tabata tin basta hende presente, con tabata nan reaccion pa cu e cambio cu ta bay bini? Bèl, tur hende tabata hopi positivo, pasobra nan tabata trahando kaba hopi aña riba esaki, pero kada bes tin un kos ta sosodé ku e no ta bai dor. Mi a bira presidente yanüari i mi a kuminsá mesora riba e trayekto aki, ku ta hopi difísil, pero nos ta bai. E miembronan ta hopi kontentu ku nos ta bai riba nos mes. Pa e personanan ku no sa kiko upa ta para p'e? Upa ta un union di penshonadonan di públiko, dus di gobièrnu. No solamente gobièrnu, pero tambe di e NVnan ku ta den gobièrnu, ku ta di gobièrnu, tambe nan penshonadonan por drenta den un organisashon di upa i mas oro despues, den aña ku ta bini, ta e nòmber nobo. E ora ei den e organisashon ei tur penshonado di gobièrnu ta bai. Kiko ta e benefisionan pa e kambio aki? E benefisio ta mas tantu riba parti sosial ku e hendenan ora nan baha ku penshon nan no ta wòrdu nan ta bai kas pa e sinta òf hasi kiko. Nos ta hasi hopi aktividat ku e penshonadonan. Tambe nos a duna lezingen, duna informashon. Dus esei esei ta mas o ménos awor aki pero e organisashon nobo lo bin ku mas aktividat sigur sigur. E organisashon nobo di ken e ta bai ta konsistí? E ainda awe nos ta vota pa ken ta bai lant'é i ken ta bira e promé direktiva, pero e promé direktiva di e organisashon nobo ta e mesun direktiva di upa awor aki pa kosnan bai mas fásil. Dus. Kiko ta e diferensia entre kambio ku ta bai tin di ku tin awor aki i esun ku ta bai wòrdu introdusí otro aña? E kambio mas grandi ta ku nos no ta kai mas bou di Kòrsou, pasobra awor aki nos ta un sekshon di Kòrsou i nos, laga bisa nos statutonan ku tur kos ta di Kòrsou. Kada bes ku nos bai afó pa buska fondo keseinan nan ta bisa, no, ta un organisashon di Kòrsou boso ta, dus boso tin ku buska sèn ayananan òf wak pa otro kos. Tur miembro tabata bisa ku mihó nos tin nos mes statut na Boneiru, tambe mirando e struktura estatal ku ta otro i e leinan tambe ta otro i e diskrepansia ku tin entre e dos organisashonnan ei di nos i Kòrsou ta hopi grandi dor ku bo tin e moneda tambe ta otro, men ora ku nan paga un kos na Kòrsou e ta otro aki na nan, nan tin ku mak over kiko ku i e miembronan tambe ta miembro di upa di Kòrsou pero bou di sekshon Boneiru anto hopi biaha e ta hopi kompliká pa hende.